La BMW X6M Competition est une brute inclinée qui a du punch. Il équilibre ses singeries à indice d'octane élevé avec un intérieur qui enveloppe ses occupants de matériaux riches et d'une multitude de caractéristiques standards. Le X6M offre en grande partie le même contenu que son frère d'apparence conventionnelle, le SUV X5M, mais grâce à sa ligne de toit Fastback, il le fait avec un peu moins d'espace de chargement et un peu plus de style. La propulsion est générée par un V8 biturbo équipé d'un système hybride, qui produit 617 chevaux et 553 livres-pieds de couple. Nous avons félicité le X6M pour sa vitesse sans effort et sa maniabilité agressive, et BMW affirme qu'il a atténué son célèbre parcours rocailleux cette année. Nous verrons. À tout le moins, nous sommes certains que le X6M Competition a encore les atouts pour rester compétitif face à l'Audi RS-Q8 et au Porsche Cayenne Coupé. BMW a donné au X6M un lifting pour l'année modèle 2024, avec une tôle révisée qui crée un look plus ciselé, des éléments d'éclairage extérieur net, un intérieur relooké avec un nouvel écran central incurvé et un nouveau moteur V8. Et transmission à 8 vitesses équipée d'un système hybride doux de 48 volts. De plus, le X6M est désormais proposé exclusivement en modèle compétition avec 617 chevaux et 553 livres-pieds de couple. La marque allemande a également équipé le SUV Fastback haute performance d'autres améliorations, notamment de nouvelles palettes de changement de vitesse en carbone, davantage de technologies de sécurité standard, une version hybride spécifique M, et bien plus encore. Il existe également 3 nouvelles couleurs, Brooklyn Grey métallique, Islehoff Mangréen métallique et Frozen Pure Grey métallique. Prix BMW X6M 2024. Version compétition X6M 128 200 $. Il est difficile d'imaginer comment moins de praticité peut entraîner un prix plus élevé. Pourtant, le X6M 2023 coûte plus cher que son homologue carré, le X5M. Nous préférons le style de carrosserie le moins cher, mais le X6 attire certainement plus l'attention. Chaque X6M construit pour l'année modèle 2024 sera un modèle de compétition, car le contenu de l'emballage est désormais standard. Cela signifie que chaque modèle obtient la même puissance de 617 chevaux du moteur V8 biturbo hybride avec une suspension M adaptative, des roues avant de 21 pouces et arrière de 22 pouces, un toit panoramique, un système audio Harman Kardon, un enregistreur de conduite et une multitude de technologies de sécurité. Nous serions enclins à choisir notre X6M dans le brillant vert tildement métallisé et à cocher la case du groupe exécutif, qui ajoute des fonctionnalités luxueuses telles que des portes automatiques à fermeture en douceur, un éclairage LED pour le toit panoramique, un chauffage et une climatisation. Porte gobelets, sièges massants ventilés à l'avant, sièges chauffants avant et arrière et stores latéraux arrière manuels. Moteur, transmission et performance. Le X6M Competition est motivé par un V8 biturbo de 4,4 litres associé à un système hybride léger de 48 volts, qui intègre un moteur électrique monté dans la transmission automatique à 8 vitesses. La puissance combinée est la même, 617 chevaux et 553 livres-pieds de couple générés par les modèles de compétition non hybrides précédents. Nous n'avons pas encore pris le volant de la nouvelle version hybride, ce qui signifie que nous ne l'avons pas non plus soumise à notre programme de test instrumenté. Cela dit, nous nous attendons à ce que les performances soient au moins égales ou supérieures au modèle pré-lifting. Lors de notre précédent trajet dans le X6M Competition, nous avons loué son accélération ultra rapide, son adhérence stupéfiante dans les virages et ses freins puissants et sans évanouissement. Même s'il roulait de manière douce et stable sur l'autoroute, ses grandes roues et ses ressorts rigides contribuaient à une conduite chaotique sur des routes inégales. Nous apprécions le fait que cette transmission puisse être chargée de distribuer la puissance aux 4 roues pour une traction maximale ou de la renvoyer en grande partie vers l'arrière pour une maniabilité plus précise. En plus de ces modes de conduite sélectionnables, y compris des paramètres personnalisables qui peuvent être activés via des boutons montés sur le volant, le X6M dispose même d'un retour de pédale de frein réglable. La BMW dispose également d'amortisseurs adaptatifs standards et d'un jeu de roues décalé mesurant 21 pouces à l'avant et une paire de 22 pouces à l'arrière. Économie de carburant et MPG réel. Pour 2024, BMW a ajouté un système hybride léger au X6M,
Mais les cotes d'économie de carburant et pas du SUV sont restées les mêmes qu'auparavant. Le X6M reçoit une consommation estimée par l'EPA de 25 km pour gallon en ville et de 32 km pour gallon sur l'autoroute. Ces notes correspondent exactement à celles obtenues par le X5M. Étant donné que nous n'avons pas pu tester l'une ou l'autre des BMW sur notre itinéraire d'économie de carburant sur autoroute de 120 km/h, qui fait partie de notre vaste programme de test, nous ne pouvons pas évaluer leur efficacité dans le monde réel, mais nous mettrons à jour cet espace après. Nous faisons. Pour plus d'informations sur l'économie de carburant du X6M, visitez le site web de l'EPA. Intérieur, confort et chargement. La sportivité et le luxe se rencontrent à l'intérieur du X6M Compétition, qui présente des accents en fibre de carbone et une sellerie en cuir de série. Les fonctionnalités de haute technologie ne manquent pas non plus grâce à un écran central incurvé qui relie de manière transparente le groupe d'instruments numériques à l'écran tactile du système d'infodivertissement. Ceux-ci sont accompagnés de subtilités telles qu'un éclairage intérieur d'ambiance, des sièges avant massants disponibles avec chauffage et ventilation, des sièges arrière chauffants, des porte-gobelets chauffants barre oblique refroidis et bien plus encore. Le rangement intérieur est mis en valeur par un bac recouvrable sous la console centrale et un bac utile sur la console centrale. Bien que son profil de coupé n'affecte pas le confort des passagers avant et arrière, la ligne de toit en pente réduit la visibilité à l'arrière ainsi que l'espace de chargement. Le X5M traditionnel fournit 34 pieds cubes derrière la rangée arrière tandis que le X6M n'en a que 27. Infodivertissement et connectivité. La pièce maîtresse de l'intérieur du X6M est l'écran incurvé qui comprend un affichage numérique pour le conducteur qui s'étend en un écran tactile pour le système d'infodivertissement. Il utilise le dernier logiciel hybride de BMW et peut également être commandé via des gestes manuels, des commandes vocales et un contrôleur rotatif monté sur la console centrale. Les fonctionnalités standards remarquables incluent Apple CarPlay, Android Auto et un système audio Harman Kardon. Vous recherchez une chaîne stéréo encore plus puissante? Une configuration Bauer et Wilkin peut être obtenue pour une pièce supplémentaire. Fonctionnalités de sécurité et d'assistance à la conduite. Chaque X6M dispose de nombreuses technologies d'aide à la conduite telles que la surveillance des angles morts et l'alerte de circulation transversale arrière, ainsi que d'options supplémentaires. Le X6M propose également un assistant de manœuvre standard, qui peut stocker et reproduire des mouvements même en marche arrière. Les conducteurs peuvent également exécuter cette fonction sur leur smartphone. Pour plus d'informations sur les résultats des crash tests de la BMW, visitez les sites web de la National Highway Traffic Safety Administration, NHTSA, et de l'Insurance Institute for Highway Safety, IHS. Les principales caractéristiques de sécurité comprennent avertissement de collision avant standard et freinage d'urgence automatisé, avertissement de sortie de voie et assistance au maintien de voie de série, régulateur de vitesse adaptatif et technologie stop and